pidato. Bismillahirrahmanirrahim. Tolipakalebbi alena jurita. Sininna tau malebbikkang ri patanrerekeng deceng temmasangadi engkae hadere' ri onrongngewe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada laoni mai palappa rioloi pappujitta, ianaritu bariselleng petanra assukkereng temma gangka ri sesena arrajanna Puang Allahu Ta'ala, Puang Seuae. Nasaba' ero' ulle simatana memang nawareki a'jappang-jappang, kuaetopa assagenangeng tuo ri lino natopada engka situju rupa. Sipakario-rio, sipakarennu-rennu, siwollong-pollong, siraga-raga ri minasa decengnge. Topada kengkana hadere' ri onrongngewe. Kuaetopa tenrilupai ma'biratta salawa', nennia mappasalama' masse' mannennungeng lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ri munri tekkupawere'na tuttu ada-ada. Jai aplikasi ri lalang HP-a nasaba' bajiki pakkasia'na punna nikare-karenai, mingka jai wattuta tappela' tena gunana. Punna nipikkiriki anjo HP-a, punna nipakei appilajara', akkulle nitamba pangngissenganta. Contona, appilajara' online kulle nipake a'boya e-book nampa nipake appilajara'. Iaminjo ripake HP-a mange ri kabajikanga. Riatoroki wattuta punna ammakeki HP, nasaba' anjo HP-a angngerangi kodi mange ri HP-a, battu ri HP-a mange ri mataya. Gurungku, agang-agangku, mala'birikku ngaseng niaka hadiri'. Sikamma jinne urapi passibattuangki' dasi na dasi, bara' kamapa nangngeranji. Nangngeranja matu-matu ri katte ngaseng. Punna nia' kanangku tannaba, kipammopporanga, nakutongko' ri pidatoku. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naniaki hadere' ri tampaka anne. Salawa' siagang passalama' mange ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na'bi niutusu' naung ri linoa anjari pammase untu' sikontu alanga. Na ia anne alloa nia' se're pidato ero' kupabattuangki' mange ri katte ngaseng. Iami antu tarima kasi gurungku, tau toa siagang sari'battang mala'birikku niaka hadere'. Anjari guru, iami antu se're jama-jamang sanna' la'biri'na anne ri linoa, nasaba' ia ngasenna pajabaka sangkammaya parasideng, gubernur, bupati, polisi, tantara, siagang maraenna pole. Mattantu lassu' battu ri gurua, punna teai guru, tena nikkulle anjari apa-apa. Na ia gurunta nasareangki' pangngissenganna nakkulleki' cara'de' ammaca, annulisi', siagang anrekeng. Na inakke pole tena akkulle ammenteng ri dallekanta ngaseng, punna teai guru le'ba' angngajarika. Manna antekamma kamajuanna se'rea teknologi, mingka kaniakanna nikana guru tena nia' akkulle assambei. Manna kamma mamo anu sallang, nia' tau nakaluppaimi gurunna, anjari pajabami sigappai gurunna, natenamo naero' nasailei gurunna. Tena nukkulle anjari pajaba punna teai guru le'ba' angngajariki'. Tau toa siagang sari'battang mala'birikku niaka hadere'. sikolanga, jaimi nicini' ri baritaya angkana jai guru a'jappa a'pulo-pulo kilo mange angngajara'. Manna battu baraka, manna battu kilaka, tena nanjari masalah. Yang penting ana'-ana'na akkulle appilajara'. Pisa'ringi bedeng antekamma jarina anne nagarata punna tena nikana guru. Na ri kammanamo anjo, paralluki attarima kasi mange ri gurunta, mange ri sikontu jasa-jasana ia le'ba' nasareangki. Antekamma carana, iami antu paralluki appilajara' baji'-baji' siagang nipakala'biriki gurunta. Nasaba' gurunta tenaja nattayang apa-apa battu ri katte ngaseng. Nasaba' se're karannuang kale-kale mange ri gurunta punna naciniki ana'-ana'na angkawassele'. Jari, punna nasareangki jama-jamang gurunta, nijama bajiki, teaki nyamanna ganta riciniki, yareka punna tena mange assikola, teaki nibale-balei gurunta. Nikuta'nangi ri gurunna angkana, "Angngapa tena numange assikola sibangngi?" Nakana, "Garringa', padahal gassingji, ammantanji ri balla'na karena geng." Jari, punna tena kimange assikola, lambusu' mamaki mange ri gurunta. Teaki jai kalasita, nasaba' punna biasa maki a'balle-balle, akkullei nierang sangngenta lompo. Tau toa siagang sari'battang mala'birikku niaka hadere'. Kana akkulle kupabattuangi mange ri gurungku, iami antu tarima kasi gurungku. Tarima kasi iangasenna jasa-jasata mange ri nakke. Manna sisa'bu kana tarima kasi, tena nakkulle ambalasaki jasa-jasana gurunta mange ri katte ngaseng. Tau toa siagang sari'battang mala'birikku niaka hadere'. Naia kualle kasimpulang battu anne ri pidatoku, iami antu kaniakanna nikana guru tena nia' akkulle assambei. Na ri kammanamo anjo, paralluki attarima kasi mange ri gurunta, mange ri sikontu jasa-jasana ia le'ba' nasareangki. Nasaba' tena nikkulle anjari apa-apa punna teai jasana gurunta. Kammami anjo pidatoku, akkulle kupabattuangki mange ri katte ngaseng. Dasi na dasi, nia' matu-matunna mange ri kalengku, la'bi-la'bi ri katte ngaseng. Assalamualaikum.